Учат не ссориться, быстро мириться. И, как сказал один человек, учиться, учиться, учиться. 1 сентября. Ла-ла-ла-ла. Это день знаний, и мы несём букет. Ла-ла-ла-ла. Вместе с мамой учителей поздравлять будем опять и опять. Учителей поздравлять будем опять и опять. Школьного порога рассыплет нежных флоксов лепестки, начнётся наша трудная дорога, как говорят, с нетронутой доски. И первый лучик в небе синем нам шлёт сегодня свой привет. Над необъятною Россией встаёт торжественный рассвет. Закончилось сияющее лето, ушло, желаниям нашим вопреки. И в такт шагам качаются букеты, которые несут ученики. Начнутся трудовые будни завтра для педагогов наших, для ребят. Учителя, родители, ребята, вас поздравляем с 1 сентября! Сегодня последнее 1 сентября в родной школе для наших одиннадцатиклассников и первый незабываемый праздник самых юных учеников, первоклассников. И мы приглашаем на радостный праздник в честь первого в жизни звонка вас, маленьких самых, счастливых и разных, взволнованных, может, слегка. На линейку приглашаются ученики первого А класса, классный руководитель Карагадаева Эльфрида Мевлюдиновна. Вот и осень пришла, собираться пора в дом огромный, что школой зовётся. Завершилась вчера в детском саде игра, всё прошло и уже не вернётся. Завершилась вчера в детском саде игра, всё прошло и уже не вернётся. Серафима, Тахир, ты первый первоклассник, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они ещё не слышали школьного звонка. Они ещё не слышали школьного звонка. На линейку приглашаются ученики первого Б класса, классный руководитель Везирова Индира Греевна. Ручки скрипят над тетрадкой по чистописанию. Только пишем мы так, всё наперекосяк. Ну за что нам такие страдания? Только пишем мы так, всё наперекосяк. Ну за что нам такие страдания? Серёжки и Наташки, ты первый первоклассник, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они ещё не слышали школьного звонка. Они ещё не слышали школьного звонка. Дорогие ребята, уважаемые гости, учителя и родители, позвольте торжественную линейку, посвящённую началу нового учебного года, считать открытой. Россия, священная наша держава, Россия, любимая наша страна, могучая воля, великая слава, твоё достояние на все времена. Славься, Отечество наше свободное, братских народов союз вековой, предкам директору Ортастальской школы Бабаевой Ифриз Тапшировне. Гьуьрметлу къе чи атанвай мугьманар, гьуьрметлу муаллимар, диде-бубаяр ва азиз тир зи рикӀ алай зи ученикар. Къе Кьулан СтӀалрин юкьван игит Радим Халикован тӀвар алай школада гуьрчег, иер и мярекат кьиле физва, цӀийи йис башламишуниз талукь тир. Заз рикӀин сидкьидай, лап кӀанивилелди, лап шадвилелди квез къенин югъ виридаз мубарак ийиз кӀанзава. Квез алукьзавай цӀийи кӀелунин йис мубарак хьуй. Квехъ виридахъ чандин сагъвал гуй. Куь рикӀер виридан шад хьуй. Квехъ зурба, чӀехи агалкьунар хьурай куь кӀвалахда, куь кӀелунра. Азиз тир балаяр, за умуд кутазва, къведай цӀийи йисузни, кӀелунин йисуз, куьне генани хъсан агалкьунар, зурба агалкьунар къазанмишдайди. Кьулан СтӀалрин школа гьамиша тӀвар-ван авай, гьамиша вине авай школа я. Гьа и тӀвар куьне хуьдайди, чи кьил куьне агъузар тийидайди. За гьамиша умуд кутазва, вири коллективди умуд кутазвайди квехъ. Иллаки 11 лагьай классда авай аялриз гзаф зегьмет жеда, вучиз лагьайтӀа абурун вилик экзаменар ква, абурун вилик чӀехи зегьмет, кӀвалахар ква. Азиз тир выпускникар, квез цӀийи йисуз еке къуватар хьуй, кӀелунал рикӀ хьухь, вучиз лагьайтӀа уьмуьрда виридалай чӀехи бахт им чирвал я. Гьа чирвилер къачуз алахъ гьар юкъуз, гьар сятина. Гила заз зи бицӀекрихъ гаф лугьуз кӀанзава элкъвена. Чан чи гуьрчег, иер, виридалай хъсан бицӀекар къе атанвай школадиз. Абуру къе сад лагьай сеферда чи школадин хизандиз кам вегьезва. Куьн къе гьикӀ гуьрчегдиз, иердиз аватӀа, куь уьмуьрни гьахьтин гуьрчегди, иерди хьуй, чан зи балаяр. Квехъ агалкьунар хьурай. Квелди чна дамахдай балаяр хьурай, куь диде-бубайри, хуьруьн, кӀвалин, райондин. Виридаз генани къенин сувар мубарак хьуй, ислягьвал хьуй ва кьилел гьамиша рагъ хьуй. Сагърай куьн вири. Дорогие ученики, желаем вам цвести, расти. Пусть каждый день и каждый час вам новое да будут. Пусть добрым будет ум у вас, а сердце умным будет. Слово для поздравления предоставляется первому заместителю главы муниципального района Сулейман-Стальский район Оруджеву Лацису Абидиновичу. Чухсагъул гаф гуна. Салам алейкум, гьуьрметлу хуьруьнвияр! Заз къенин 1 лагьай сентябрдин югъ, чирвилин югъ, квез виридаз, аялриз, чи школа кӀелзавай балайриз, муаллимриз, чи хуьруьнвийриз виридаз мубарак ийиз кӀанзава глава муниципального района Нариман Штинович патай, чи районный собраниедин депутатрин патай ва жуван патай. Гьуьрметлу балаяр, муаллимар, хуьруьнвияр, квез чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй, куь балайрихъ, куь педагогический коллективдихъ еке тир дережадихъ агакьарай квехъ ихьтинбур хьуй. Заз чиз жедайди. Чи Кьулан СтӀалрин школа, гьа школа я, руководство кьиле авай чи Ифрис Тавшировна, Зоя Шафиевна, педагогический коллектив кьиле аваз результатар авайди районда, республикада и чи гьукуматда. ГьакӀ хьайила заз чиз къенлай кьулухъни жен хъийидайди, чи муаллимри гьакӀ зегьмет чӀугвадайди. Гьуьрметлу юлдашар, лугьун лазим я, и цӀинин йисуз чи районда 600-яв агакьна школадиз аялар физва. И первый классдиз. Вири санлай школар, кьулан образовательный учреждение 6300-далай виниз аялри кӀелзава. Гьелбет, им еке тир кӀвалах я, еке тир зегьмет я муаллимрин, родителрин. Заз чиз санал вирида зегьмет чӀугур вахтунда и кӀвалах кьилени фидайди. Исятда алай вахтунда чна, исятда Нариман Шамсудинович авазва Алкьвадрин школада, ана школа хьанзава цӀийи, еке дарамат, республикадай мугьманарни къвезва, гьахьтин кӀвалахарни ийизва. Гьелбетда, и социально-экономический рекьяй чи халкьдиз ийизвай чи районди заз кьве гаф лугьуз кӀанзава. Школаяр гьар йисуз эцигда, садикар чи районда гьар йисуз эцигда, вучиз лагьайтӀа глава муниципальный районди вичи ганвай тир установка, согласовать республикадихъ галаз, глава республикадихъ галаз, и кӀвалахар чи районда кьиле фидайвал. Гьелбетда, гзаф куьгьне садикар ама, школаяр ава, икьван гьатта алатай девир яб ганвач республикади, исятда гъиле кьуна 25 лагьай йисалда цӀийи объектар чи районда. Гьаник аказ спортивный площадкаяр, ахпа детский площадкаяр, лугьун лазим я, исятда Кьулан СтӀалрин территорияда гъиле кьада чна и Дугун мягьледа, зун Нариман Штиновича спортивный мини-футбольный поле. Вини СтӀалда эцигда мини-футбольный поле. Ахпа ДаркӀушрал башламишна садик эцигиз гъиле кьунва. И кӀвалахар гзаф давам жеда. И программа иштиракун патал по комплексному развитию сельской территории чи меценатри гзаф еке тир куьмек гузва. Чаз тӀварар кьаз жеда чи Яралиев Имам Низамдинович, гьамиша чи халкьдиз, чи программайра, чи иштирак ийизвай кас я, чаз куьмек гузвай кас я. Исятда баллотироваться жезва гьам республикадин Народный собраниедин депутатвиле. Заз чиз, гьам сесни гуда, агалкьунар жеда и кӀвалахда. Бабаев Самад Магомедрасулович, еке тир меценат чи школайриз, учреждениейриз, соцобъектриз чи еке тир куьмек гузвай. Шайдаев Марат Магомедович, квез чиз гьихьтин школа эцигнава Цумурдал, ахпа анал еке багълар кутуна и кӀвалахар ийизва. Гьа кӀвалахар агропромышленный комплексди давам жезва чи пуд СтӀалрин, Куьрхуьруьн территориядани. Ахпа и кӀвалахар себеб яз чна мастер-план чи кьуд-вад хуьруьн, Кьасумхуьр, гьабурни кваз чи кьиле тухузва, им еке тир месэла я Россияда, даже районрикай са район я чи, ана районда кьиле физвай. ГьакӀ хьайила заз чиз и кӀвалахар чна кьиле тухуда, кьилизни акъудда. Гьуьрметлу юлдашар, гила заз гаф лагьана кӀанзава чи установка Министерства образования Россиядин, и гафар инал лагьана кӀанзава, яргъал хьана куьне багъишламиша. И, гьелбетда, и ковиддин патахъай, гьуьрметлу муаллимар, родителар, гьуьрметлу хуьруьнвияр, ковиддихъ галаз дяве чӀугуна кӀанда, вучиз лагьайтӀа квез чизва гьада гьихьтин гьикьван зиянар, гьихьтин абур гузватӀа, вакцинация авуна кӀанда. Гзаф случайра инсанри лугьузва, а вуч авуна кӀанда, обязательно я, ам квез чизва гьикӀ жезватӀа, югъ 20 лагьай инсанар начальник ихьтин четиндиз алатзава, и адакай зар кахкатзава. ГьакӀ хьайила квез виридаз гьелбет сагъвал гуй, вакцинация месэла авуна кӀанда. Им глава райондин Нариман Штинович гьар са хуьр, гьар са поселение исятда гуьзчивилик квай и патахъай, и гьар совещаниедал чна квез акваз и кӀвалах тухузвайди. Ахпа санитарный состояние школадин, учебный процесс школадин, ахпа по линии МЧС ийизвай кӀвалахар ава, пожарный сигнализация, пожарная тревожная кнопка, гьа кӀвалахар школада авуна кӀанда, хьана кӀанда. Гьелбет, и школада пожарный сигнализация месэла тӀимил кьван зайифзава, гьа кӀвалахни чна ийида, давамар хъийида. Ахпа учебный процесс и коллектив хъсанди я, квез чизва гьихьтин агалкьунар авайди я, заз чиз и кӀвалахарни хъсан жеда. Ахпа Санитарный состояние патахъай заз лугьуз кӀанзава кьве гаф. Школа, прилегающая территория хъсандиз хьана кӀанда. Инал ацукьна Муслим Сиражудин, глава сельского поселения. Чан гузвай кас я, гзаф зегьмет чӀугвазвай кас я вичин коллективни галаз, депутатский корпусни галаз. Михьивал хуьруьн къене хвена кӀанда. ГьакӀ им аялрилай, гьар са родителрилай, гьар са хизанлай аслу я кӀвалах. Гьам за питьевую воду пул гун, гьабур налогар гун, гьабур маса кӀвалахар авун. Гьелбетда, чи район къене гзаф структурайра кӀвалахзава чи хуьруьнвийри. Инал за лугьуз, Индира Гаджибалаевна исятда хтанвайди я муниципальный центр управления регионами. Исятда чи День знаний ам жезва. Анал чи МЦД-дин работница ала Марина Абдулловна, зегьмет чӀугвазвай кас я, и хуьруьз, райондиз куьмек ийизвай кас я. ГьакӀ им заз кӀанзава сагъвал хьуй, чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй. Особенно зи гъвечӀи аялар исятда цӀийиз школадиз тунвай, кам вегьенвай. Чан балаяр, квехъ сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй. 11 йис куь школа куьтягьун патал куь вилик квайди. За чиз куь муаллимри, куьне родителри куьмек чӀугуна, а 11 лагьай класс куьтягьна, муькуь аялрин чи къвезвай классар куьтягьна квез эгер хьи агалкьунар жеда. Сагърай, квехъ агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй, кӀвалера бахтар хьуй. Чухсагъул. Глава муниципальный райондин Нариман Шамсудиновича вичин патай, район патай чи Кьулан СтӀалрин школадиз ганва интерактивный доска. Идан къимет почти 100 агъзурдав агакьна я, ахпа доска чкадал ала, и паспорт заз амиз кӀанзава, гахкуз кӀанзава Ифриз Табшировнадиз. Сагърай, Ифриз Табшировна, агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй. Чухсагъул. Песня «Школа» в исполнении учащихся второго А класса. Встречайте. Пришли сюда мы малышами, держа в руках цветов букет. А папы, мамы волновались, давали мудрый нам совет. Но время быстро пробежало, и повзрослели мы чуть-чуть. А так хотелось детским взглядом на школу нам ещё взглянуть. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, предоставляется главе сельского поселения Алдерову Муслиму Сиражудиновичу. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, муаллимар, аялар, квез къенин гатӀунвай цӀийи учебный йис мубаракрай, чирвилерин югъ мубаракрай. Квехъ уьмуьрда, квехъ кӀвалахра агалкьунар хьурай, сагъвал хьурай. Къенин атанвай чи балайриз заз илди мубарак ийиз кӀанзава. Къуй гьабуру гьикӀ гьевеслудаказ дамах авуна къе атанвайди, гьабурун уьмуьр гьевеслу, дамах алай, гегьенш, гуьрчег уьмуьр хьурай абуруз. Чи школадин муаллимри, диде-бубайри, хуьруьн тӀвар виниз ийидай, аферин гъидай, инсанриз хийир гъидай, хайи чил раиж ийидай, чӀал хуьдай, ватан хуьдай инсанар хьуй. Къуй гьабурукай чаз шиирар хьуй, гьабуруз сагъвал гуй, агалкьунар хьуй. Чухсагъул. Слово предоставляется руководителю муниципального центра управления регионами Османовой Индире Гаджибалаевне. Къенин мярекатдин иштиракчияр. Зун къе лап дижедай кьван шад я и мярекатдал атун, векил яз райондин. Квез виридаз чизва зи рикӀни ина авайди, зи рикӀизни кӀанзавайди, зи руьгьни ина амайди. За чиз куь вири и зи гафарихъ йигъада са шакни алачиз. Сад лагьай сентябрь гьахьтин важиблу, гьахьтин кьетӀен мярекат я. Аялриз вири школайра варар ачухна, буюр лугьуда. Иллаки абур гегьеншдиз ачух я, гъвечӀи сад лагьай камар вегьезвай сад лагьай классдиз сад лагьай сеферда гъвечӀи аялриз. Къуй, балаяр, куь виридан камар мягькембур хьурай, куь виридан камар уьтквембур хьурай. Квекай рикӀиз регьят ва дуьньядиз, хуьруьз, кӀвализ, диде-бубадиз, куь ватандиз хъсан вафалу кьегьалар хьурай, Аллагь, квелди вирида дамахдайвал. Заз генани квез виридаз къенин гуьрчег мярекат, къенин чирвилерин югъ мубарак ийиз кӀанзава. Къуй чи балаяр бахтлу хьуй, абур Аллагьди хуьрай. Я Аллагь, куь кӀвалера гьамиша шадвилер хьуй. Зи рикӀ алай школада жедай мярекатар вири шадбур хьурай, жедай агалкьунар вини дережайринбур хьурай. Квез виридаз чан сагъвал гуй, рикӀин шадвал гуй. Я Аллагь, Аллагьди куь вири хуьдайбурукай хьуй. Дорогие первоклассники, первый раз пришли вы в школу, первый раз и в первый класс. Всё для вас сегодня ново, всё волнует вас сейчас. Дорогие малыши, знаем, вы готовились. Рассказать свои стихи вы уже настроились. Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Каждый год звонок весёлый собирает вместе нас. Здравствуй, осень, здравствуй, школа, здравствуй, наш любимый класс. Пусть нам лето жаль немного, мы грустить не будем зря. Здравствуй, к знаниям дорога, здравствуй, праздник сентября. Я сегодня ученица, в первый класс хожу учиться, и скажу я этот день, что учиться мне не лень. Первый раз, первый класс, мы шагаем дружно. Много нас, много нас, нам учиться нужно. Здравствуй, год учебный, школьный, добрый путь, ученики, перезвоном колокольным пусть звенят, звенят звонки. Поскорей звени, звонок, мы тебя заждались, ведь на первый наш урок год мы собирались. Прозвенел звонок весёлый, наш учитель у доски. Мы пришли сегодня в школу, мы теперь ученики. Пусть уроков в школе много, одолеем, не беда. Начинаются с порога наши школьные года. Раньше мы играли в школу, но закончилась игра. Нам завидуют сегодня дошколята со двора. Я сегодня первый раз отправляюсь в первый класс. Постараюсь я во всём лучшим быть учеником. У меня букварь в портфеле и тетради в дневник. Я теперь на самом деле первоклассный ученик. Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. День знаний — праздник ежегодный, а мы волнуемся, как в первый раз. С праздником, родные педагоги! Пусть вас с любовью встретит каждый класс. И вот наступает торжественный миг. Минуту внимания, замри, ученик. Сейчас он раздастся, ваш первый звонок. Вас пригласит он на первый урок. Право дать первый звонок предоставляется ученице первого класса Бабаевой Нине и ученице 11-го класса Гаджихановой Фатиме. Ученику первого класса Оруджеву Абидину и ученице 11-го класса Небилаевой Мадине. Первый заливистый школьный звонок, первый учитель и первый урок, первый учебник и первый твой класс. Успехов в учёбе тебе в добрый час. Учись на отлично, предметы цени и первый свой класс всей душой полюби. Пусть ждут тебя в школе улыбки друзей и много чудесных и радостных дней. Торжественная линейка, посвящённая празднику первого звонка, объявляется закрытой. Балаяр, гьелбетда, зун къенин юкъуз гзаф шад я иштиракна чи Кьулан СтӀалрин школада сад лагьай звонокда, День знаний, а юкъуз. Ахпа квез мад сеферда мубаракрай, куь чан сагъ, агалкьунар хьуй, квелай ихьтин зурба кьегьалар хьуй. Има ругуд лагьай класс я, Зефер Рамазановна. Ихьтин еке дережада авай аялар. Вучиз лагьайтӀа ругуд лагьай класс има атана са шумуд йис хьанва, ругуд классдиз кам янва, вилик мад вад класс кума, и классни класс, гьакӀ мад заз чиз, агалкьунар жеда хъсан лугьуз. Куь учительница Зефер Рамазановна, чи граддин, ам я райондин по математике, ахпа хъсан учительница я, ахпа за квез авай и районда гзаф мярекатда иштиракзавайди, ахпа руководство школадин, ну, Ефристов Ширин кьиле аваз. Ахпа, ну, Зоя Шефиновна, маса ихьтин чи муаллимар, педагогический коллектив кьиле аваз, ихьтин хъсан вини дережада аваз кӀвалахзавай муаллимар. ГьакӀ мад результатни аялар жезвайди гьахьтин муаллимралди, гьахьтин руководство школади, гьахьтин хъсан инсанралди. Ахпа чаз исятда по России Министерство образования Российской Федерации школайра тухвай хьанва тарсар ОБЖ-дин, в частности, и безопасность жизнедеятельности населения, школы, ихьтин гьар патахъай. За квез авай лугьун исятда вири структурайра, вири объектра, чи социальный объектра ва маса объектра гзаф фикир гузвайди и кӀвалахдиз. Чи районный администрация авайди я отдел ГЧО, ГО, гражданской обороны и МЧС. Гьам отдел курировать ийиз чи школаяр, чи детсадар, чи ихьтин социальный объектар. Хатасузвал хуьн патал и кӀвалахда гзаф кьиле тухузвайди я. Ахпа и идараяр чи объектар проверка ийиз къанунвиликайди министерство республикади, Министерство чрезвычайных ситуаций республики. Ахпа авун кӀанзавай кӀвалахар авайди школайра. В частности, за квез авай лугьун пропитка пожарная. Пожарная пропитка вуч лагьай я, ихьтин хъвалуз вичи соответствующий пожарной безопасности, пака ихьтин са вахтунда чӀуру кӀвалах тахьуй, цӀазар тахьуна, ихьтин чердачный помещение кьун тийидайвал, адаз ам жедайвал. Ахпа пожарная сигнализация ава, тревожная кнопка ава, ахпа тревожная кнопка с выводом пожарную часть гьабур авазва, ахпа с выводом отдел полиции гьабур авазва, ахпа гьабурни исятда гзаф школа чна ремонтна, и школадин ремонтна кӀанда. Пожарная сигнализация ихьтин, гьелбетда, аялар авай вахтунда, авачир вахтунда, йиф я, югъ я, перепад напряжения жезва, напряжение тӀимил жезва, гзаф вахтар жезва, ихьтин школайриз зиян тагун патал, гьада вахтунда хабар гун патал, ам акатзавай пожарная сигнализация, ам ийизвай. Тревожная кнопкани гьам вахтунда сигнал чи соответствующий службайриз гузва, и эвакуациядин маса месэлаяр кьиле тухун патал, ихьтин хуьн патал чи объектар. Ахпа квез чизва антитеррористический гьамани параллельный кӀвалах тир, за гьикьван зегьмет чи район чӀугваз ятӀа, ихьтин наркомания, и антитеррористический защищённость, и антитерроризм, гьа патахъайни. Ахпа чаз са шумуд абур ава, Зефир Рамазанович, пожарный МЧС 01 101, единая служба 112, ахпа полиция 02 102, скорая помощь 03 103, служба газа 04 104. Чи администрацияда авайди служба единое спасение, единая диспетчерская служба лугьузвай. 112 гьам номер. При любой ситуации, ам хьайи вахтунда, мобильный телефонда авур тир жеда, сотовый связьда, маса связьда авуна хьиз, ахпа гьам чаз Махачкъаладиз кьван, гьана авур звонок, гьада ама Махачкъалада даже запись физвайди. Эгер зиян хьанваз хьайитӀа, гьахьтин цӀай кьуна, маса ихьтин землетрясение, маса ихьтин кӀвалахар хьанваз хьайитӀа, а служба контрользава Махачкъаладиз. И мад реагироваться. Ахпа башламишна контрольдиз жеда, та гьа кӀвалах кьилиз акъатна ихьтин хатазунрикай хтана, ихьтин ам жеда. Гьакӏ и служба герек татуй, са вахтунда чи халкьдин, чи санри квезни, ва герек татуй и службаяр авазва. Ахпа заз мад ихьтин месэла, и патахъай, и санитарный состояние патахъай, ахпа школадин, кӀвалин, чи территориядин, имани гьа и адахъ галаз связанный, гьелбетда. Амма Зефир Рамазанович подробно квез гьана лугьунида, правила пожарной безопасности гила са куь гзаф отвлекать ийидач. Ахпа, гьуьрметлу балаяр, михьивал хуьх. Хъфидайла школадай, школадиз къведайла, гьелбетда, чипсар авайбур, семечкаяр авайбур, за маса ихьтин къафет тур, чарар, гьабур гадарна. Чи районда гзаф зегьмет чӀугвазва михьивал хуьн патал. Михьивал им бинеда, инсандин кӀваляй, гьар са инсандилай аслу я. 60 агъзурдахъ агакьна чи районда инсанар ава. Эгер 200 касди михьивал хуьзватӀа, амай инсанар кьацӀуриз хьиз са вахтунда михьивал жедач. ГьакӀ им тӀалабда гзаф, лап гзаф тӀалабзава квевай. Куь вахаргани, стхайргани, квелай гъвечӀибурни, чӀехибурни ава. Ахпа гьабурувай михьивал хвена кӀанда хуьруьн къене, кьацӀурна кӀандач. Ихьтин маса аялди ам ийиз хьайитӀани, лагьана кӀанда, икӀ ийимир, и мутахна са урнадиз гадра, и михьивал хвена. Школа территорияни хъсанзава, михьивал авазва. Эгер тарсарилай гуьгъуьниз къвез, гьелбетда, къвезва ихьтин абурни воркаут площадкаяр, ну, са гъвечӀи ихьтин волейболди, футболди, спортзалди къвезвай инсанар ава. Михьивал хуьн тийиз хьайитӀа, хъсан жедач. КьацӀуда, четинвал жеда чи гьавани ам жеда. ГьакӀ им за куь яргъал задержка ийидач, квез сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй, куь вини дережадиз агакьна. Куь муаллимрихъ яб акала, родителрихъ яб акала, исятда за инал аялар вири хъсан аялар я, прекрасный аялар я. Даже гьабур чпи чинал кхьеначир ихьтин аялар ятӀа. На самом деле, внимательный аялар я. ГьакӀ им исятда хайи мярекат авачирни, лап вини дережада авазва. Ичана. Гьамани гьанал куь алазва. Гьана актив школадин, активность аялрин гьанал аквазва. ГьакӀ им сагъвал хьуй. Ахпа ихьтин экзаменар ава, къвез-къвез ЕГЭ-диз, ам куь ОГЭ-диз гьатта абурни ава. Гьелбетда, вахтунда гьазурвал авуна кӀанда. Заниматься хьана кӀанда. Школадани внеурочное время кӀвале родителар заниматься хьана, куьн заниматься хьана кӀанда. Исятда гзаф ихьтин соцсетар, интернетра ихьтин вири доступ авазва, куь гьабур шибишат. Но самое основное чирвал им ктаб. Ктабдай къачуна кӀанда, муаллимдай къачуна кӀанда, первый тарсуна, гьам не жеда. ГьакӀ им ахпа исятда ковид месэла, гьабурни за лугьун, муаллимри вирида ам авайди. Профилактика, ну, вуч кӀанда, инал квез аквазва. Вакцина янавайди вири муаллимри, технический персоналди, райондин вирида янавайди ихьтин школади, образовательный учреждение. ГьакӀ им куьне хвена кӀанда михьивал. Куьне хвена кӀанда и правила, и защита от коронавируса. Роспотребнадзор абур авайди, абур квез муаллимри лугьузвайди я. тарсара и кӀвалахар ийиз, чан балаяр, гъилер чуьхуьн кӀанда, ана дезинфицирующее средство гьабурни кӀанда, маса аппаратар ава, ахпа классра чизвай аппаратар гьабурни, гьабур вири чизмай куь сагъламвал хуьн патал. ГьакӀ хьайила куьн сагърай, агалкьунар хьуй, шадвилер хьуй, хъсан дережадал кӀела, квекай хъсан гьукуматдин, райондин, республикадин, чи абур хкатрай специалистар. Сагърай. 1 сентября. Снова в школу все спешат с цветами к своим учителям. На знакомый всем праздник знаний, а ещё на первый звонок, а ещё на самый первый урок. И сегодня каждый из нас вспоминает свой первый класс. Поздравляем всех учителей! Поздравляем счастливых детей! Школа, мы очень любим тебя и поздравляем с 1 сентября!